Mana ada orang jamaah akan berdoa seperti itu. Maka setiap jamaah pasti dia akan doakan. Ketika kita doakan dan orangnya tak tahu, tak ada orangnya di hadapan kita, masa itulah Allah kirimkan malaikat. Apa kata malaikat? Amin, kabulkan doa orang ini. Walaka mithluh, engkau dapat yang sama macam yang engkau doakan. Yang pertama, kita pasti ada musuh. Tak ada orang yang hidup di dunia ini selamat daripada lidah manusia. Nabi Muhammad SAW, apa kata mereka? Majnun, gila. Asatirul awalin, dongeng-dongeng nenek moyang. Rajulun mas'ur, kena sihir, kena penyakit. Apa kata mereka? Bagaimana pula dengan Nabi Muhammad SAW? Allah Ta'ala pun juga dengan lidah mereka. Apa kata mereka? Wa qalatil yahudu Uzairun ibnullah. Orang Yahudi mengatakan Allah punya anak namanya Uzair. Wa qalatin nasara al-masih ibnullah. Nasara mengatakan Allah punya anak namanya Al-Masih. Tak ada orang yang selamat daripada lidah manusia. Man zanna annahu salima min alsinatin nas fahuwa majnun. Siapa yang menyangka bahawa diri dia selamat daripada lidah manusia, berarti dia gila. Mana ada orang selamat dari lidah manusia? Hidup ini sebenarnya tak susah. Yang susah itu adalah memikirkan cakap orang lain. Betul atau tak betul? Betul. Dulu bila kita tutup tingkap, tutup pintu, tutup rumah, kita tenang. Sekarang kita tutup tingkap, tutup pintu, tutup rumah, kita sendiri dalam rumah pun tak tenang. Sebab apa? Kita buka orang komen. Di mana? Instagram. Di mana? YouTube. Di mana? Facebook. Maka yang paling tenang adalah ketika kita padamkan semua dan kita menghadap kepada Allah. Itu maka orang bila dia di masjid dia tenang. Kenapa? Sebab dia tak tengok komen orang. Tenang, saking tenangnya tertidur. Saya sampai sekarang belum pernah lagi saya marah pada orang yang tertidur sedang tazkirah. Kenapa saya tak marah? Sebab bila dia tertidur, itu menandakan hati dia sudah penuh dengan ketenangan. Itu maknanya tazkirah itu dah masuk ke dalam hati dia. Berapa banyak orang Europe, Amerika, duit banyak, kaya raya, tapi tak boleh tidur. Sampai makan ubat tidur sebab tak boleh tidur. Pukul 2 malam mata berkedip tak tidur. Pergi ke doktor, doktor bagi ubat baru boleh tidur. Tapi orang Islam, khatib naik ke atas mimbar, dia tidur. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Baru terjaga. Lepas sembahyang dia berbisik pula ke kawan dia. Pendek betul khutbah tadi. Gitulah. Tapi itu tidak ada di Masjid Fatimah Az-Zahra. Itu di masjid-masjid lain. Masjid sini orangnya baik-baik semua, insyaAllah. Amin. Nah, yang kedua kita mesti hijrah. Hijrah yang pertama ke sebuah negeri namanya Habasyah. Habasyah itu sekarang letaknya di Ethiopia. Saya bulan Julai 2019 pergi ke Sudan. Tidak ada pesawat terbang. Pesawat terbang Saudi Airlines tak terbang. Pesawat terbang yang lain tidak ada. Satu-satunya flight hanya Ethiopian Airlines. Saya pun naik Ethiopian Airlines. Sampai dari Pekanbaru saya ke KLIA 2. Sampai di KLIA datang orang Malaysia. Assalamualaikum Ustaz Somad. Waalaikumsalam. Ustaz nak pergi ke Sudan? Ya. Ini satu-satunya pesawat terbang yang berani pergi. Pesawat Ethiopian Airlines. Saya masa itu dah bismillahirrahmanirrahim, la haula wala quwata illa billah. Sebab Sudan sedang perang. Bila saya tak pergi, ini PhD saya hilang, maka saya mesti pergi juga. Lalu kemudian saya pun pergi. Pesawat itu berhenti di Ethiopia. Dulu bayangan kita tentang Ethiopia ni orang kurus, lapar, tak makan. Rupanya Ethiopia itu sekarang dah cantik, hijau,
cantik, airport dia pun cantik, semua cantik, Masya Allah. Di Ethiopia inilah ada satu kawasan namanya Habasyah, nama rajanya Najasyi. Najasyi ini Kristen Ortodoks Timur. Lalu kemudian datanglah hijrah sahabat Nabi Muhammad SAW. Nabi tak ikut. Yang hijrah itu dipimpin oleh pengetua dia, saudara kandung Ali bin Abi Thalib, namanya Ja'far bin Abi Thalib. Lalu kemudian Ja'far pun sampai. Ja'far berjumpa dengan Najasyi. Najasyi bertanya kepada Ja'far, apa pendapat kamu tentang Isa? Lalu Ja'far pun membacakan surat Maryam. Di surat Maryam ada 2 surah dalam Al-Quran yang bercerita tentang Nabi Isa alaihissalam. Yang pertama tentang emak Nabi Isa, namanya surah Maryam. Yang kedua tentang datuk Nabi Isa. Nabi Isa punya emak namanya Maryam. Maryam punya ayah namanya Imran. Imran punya istri namanya Hannah. Imran punya istri namanya Hannah. Hannah lama tak punya anak. Selepas itu dia bernazar. Lalu kemudian lahirlah seorang anak perempuan namanya Maryam. Maryam melahirkan seorang anak lelaki namanya Isa. Surah itu namanya surah Ali Imran. Kalaulah Al-Quran itu buatan Nabi Muhammad SAW, tentu dia buat nama surahnya surah Fatimatuz Zahra, surah Aminah, surah Ali Muhammad. Tapi surah yang ada di dalam surah Maryam dan surah Ali Imran. Manakala Najasyi mendengar Ja'far membacakan surah Maryam tentang bagaimana susahnya Maryam melahirkan Isa, difitnah, dituduh berzina, dituduh punya anak haram, maka saat itu meleleh air mata Najasyi. Apakah Najasyi itu masuk Islam? Jawabannya adalah ketika Najasyi meninggal dunia, Nabi mengumpulkan sahabat solat jenazah. Tapi jenazahnya tak ada. Jenazahnya di Ethiopia. Nabi solat jenazah di Hijaz. Itu menunjukkan bahawa Najasyi itu masuk Islam. Kerana kalau dia tak Islam, tak mungkin Nabi melaksanakan solat jenazah. Kalau jenazahnya tak ada, itu namanya solat ghaib. Sekarang banyak juga solat ghaib. Awak tadi mana? Solat ghaib. Rupanya bukan jenazah tak ada, makmum tak ada. Makmum ghaib. Nah, apa makna pelajaran ini? Alam takun ardullahi wasi'atan. Apakah kamu tidak tahu bahwa bumi Allah ini lapang? Jangan katakan dunia ini sempit. Kalau dunia terasa sempit, fatuhajiru fiha, maka hijrahlah. Disitulah tempat bumi nabi-nabi. Disitulah Nabi Ibrahim mengantarkan anaknya Ismail. Disitulah Ismail menggerakkan tapak kakinya. Disitu tempat ayahnya Abdullah. Disitu tempat datuknya Abdul Muttalib. Disitu tempat moyangnya Hashim Abdi Manaf Qusay. Tapi rupanya dia mesti hijrah. Dia meninggalkan menuju Habasyah. Tapi rupanya Habasyah pun kurang elok. Akhirnya mereka balik lagi ke kota Makkah Al-Mukarramah. Andailah dulu Nabi hijrah ke Habasyah, susah juga kita umrah sekarang. Kalau sekarang ke Madinah 500 km. Tapi kalau kita ke Habasyah, dari Makkah kita ke Yaman, menyeberang Laut Merah, masuk Djibouti, dari Djibouti baru kita ke Ethiopia. Jauh betul. Lalu kemudian hijrah yang kedua, Nabi tiada berselipar, tak ada guna kasut. Nabi berjalan kaki. Kenapa Nabi tak guna selipar? Sebab kalau Nabi guna selipar, guna kasut, nanti orang akan menengok, oh dia nak pergi jauh. Nabi berjalan kaki. Rupa-rupanya Nabi pergi ke Taif. Taif itu sekarang lebih kurang 100 km daripada kota Makkah. Berjalan kaki melalui gunung panas tinggi, naik turun, akhirnya sampai dia ke Taif. Sampai di Taif bukan disambut dengan tala'al badru alaina. Sampai di Taif tak ada marhaban ya nural aini, marhaban jaddal husaini, tak ada. Mereka lempar dia dengan batu, dengan kayu, dengan tulang unta. Mereka lempar.
sampai kaki Nabi Muhammad SAW berdarah. Ini alas kaki dia, darah. Mereka lempar kakinya kena dengan batu, berdarah. Apa kata malaikat Jibril alaihi salam? Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau sampai darah di kakimu itu jatuh ke tanah, aku ratakan Taif itu semuanya. Gunung-gunungnya rata, mati semuanya. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyapu tapak kakinya. Dia sapu tapak kakinya, dia tak ingin darah itu menetes jatuh ke tanah. Kalaulah seandainya saya yang jadi nabi masa itu, wahai Abdul Somad, kalau sampai darah itu menetes ke tanah, semua haters yang attack engkau mati. Saya pijakkan kaki saya ke tanah, ya mati mereka semua. Nabi Muhammad SAW hatinya lembut. Apa pelajaran dari sini? Bahwa orang biasa kalau dia sedang susah, kalau dia sedang sakit, dia emosi, dia marah, dia mengamuk. Selepas itu baru dia tenang, dia minta maaf. Seorang suami minta maaf pada istri, mohon maaf abang, adik sayang, kenapa abang tadi marah? Abang emosi. Emosi kenapa? Lapar. Bila dah kenyang, hati tenang. Makanya bila suami balik, cepat-cepat kasih teh tarik untuk menarik marah dia, supaya dia tak jadi hamun, sumpah serapah, caci maki. Nabi SAW kena panas, sedang susah, tapi dia masih boleh mengendalikan emosinya. Dia tidak marah.